Merde. Allah'ım ya. Anne, sen daha gitmedin mi? Gitmedim. Dün gece ufak bir işim vardı. Ne işi? O adamı savcıya şikayet ettim. Ne yaptın, ne yaptın? O çeldi senin aklını biliyorum. Sen onun peşinden geldin buraya. Anne nasıl yaparsın sen bunu ya? O adam benim hayatımı kurtardı, hayatımı. Seni vurarak mı kurtardı kızım? Sen niye karışıyorsun ki? Kime şikayet ettin? Savcıya. Hemen gidip şikayetini geri alıyorsun. Almıyorum. Eğer sen benimle dönmeye söz verirsen o zaman hemen gidip alırım. Anne bunu yaptığına hala inanamıyorum. Kızım ben seni burada bırakamam. Hiç mi acımıyorsun bana? Ya sen? Sen hiç acımıyor musun? Adamın nişanlısı benim masamda öldü. Ha, sen de vicdan yaptın öyle mi? Bak kızım, sen o kıza müdahale ettiğin için başın belaya girmesin diye ben neler yaptım senin için biliyor musun? Ben mecburdum anne. Biri seni şikayet etse bir daha doktorluk yapamazsın. İyi. Şikayet et o zaman. Sen şimdi benimle dönmüyor musun? Hayır. Peki kızım, sen bilirsin. Gönüllü olsa da olur. Sağlık ocağı, hastane fark etmez. Yakınlarda bir tane mülteci kampı var. Orada da kesin doktora ihtiyaçları vardır. Hadi Nazmi ya, vardır senin tanıdığın. Selam. Gireyim. Tamam. Tamam, ben senden haber bekliyorum o zaman. Hoş geldin, hayırdır? Şikayet edilmişim. Annem. Ama yarın gidip savcıyla konuşacağım ben. Yo, ben olanları savcıya anlatacağım. Ya başına iş açılırsa? Adaletin önünde boynumuz kıldan ince. Merhaba. Ben savcı beyle görüşecektim ama. Şu anda müsait değil. Biraz bekleyin. Olayda yaralanan doktor sizsiniz değil mi? Evet benim. Yavuz Üsteğmen mi yaraladı sizi? Evet ama yapmak zorundaydı. Nasıl yapmak zorundaydı? Ben rehin alınmıştım. O da teröristi vurmak için bunu göze aldı. Bakın bu ciddi bir durum. Biliyorsunuz asker dahi olsa herkes hukuka uygun davranmalı. Bir sivilin hayatını tehlikeye atmış. Evet ama bunu yaparak bir sürü insanın da hayatını kurtardı. Ya ben şikayetçi değilim. En azından kendi adıma. Kusura bakmayın Bahar Hanım, o işler öyle olmuyor. Ne olacak şimdi? Dava falan mı açılacak? Mahkeme uygun görürse evet. Ben de görevimi en iyi şekilde yapmak için milletime söz verdim. Tutuklanmayacak değil mi? Yani öyle bir şey olmayacak. Dediğim gibi ona hakim karar verecek.